Wih, hehe, coba lihat teman-teman. Di sini banyak sekali ya tumpukan mainan-mainan berlumpur, teman-teman. Wow, ayo kita lihat ya. Wih, coba lihat teman-teman. Mainannya berlumpur sekali. Ayo kita kumpulkan ya. Di sini sudah ada keranjangnya. Ayo kita masukkan satu persatu. Wow, lihat teman-teman. Ini sangat berlumpur ya. Wow. Ayo kita kumpulkan teman-teman. Wih, wow. Wow, sepertinya di sini ada bus telole teman-teman. Ayo kita kumpulkan semua. Wow. Wih, hei, keren. Wow, kira-kira ini mainan apa ya teman-teman? Panjang sekali. Ayo kita kumpulkan ya. Wow. Widih, yang kecil juga ada teman-teman. Ayo kita kumpulkan semua. Wow. Wih, hei. Wow, keren. Widih, seperti di sini ada ekskavator beko, teman-teman. Wow. Wow, coba lihat teman-teman. Mainannya telah kita kumpulkan semua ya. Sekarang ayo kita bersihkan teman-teman. Let's go. Coba lihat teman-teman. Di sini sudah ada air bersihnya. Sekarang ayo kita bersihkan ya mainan yang telah kita kumpulkan tadi teman-teman. Widih, coba lihat. Mainannya berlumpur sekali teman-teman. Ayo kita bersihkan. Wehehe, coba lihat teman-teman, di sini ada mobil polisi. Wow, keren sekali mobil polisinya teman-teman. Wow, keren ya. Widih, ayo kita bersihkan lagi. Wih, hehe, coba lihat teman-teman, di sini ada mobil ambulan. Wow, keren sekali mobil ambulannya. Wih, ayo kita bersihkan lagi ya. Wih, hehe, coba lihat, di sini ada truk tangki. Wow, keren sekali truk tangkinya. Wonderful. Widih, sekarang kita bersihkan yang ini teman-teman. Wehehe, coba lihat, di sini ada beko ekskavator. Wow, keren sekali ya. Widih, ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, ada truk molen. Wow, mantap. Widih, kira-kira ini mainan apa ya? Ayo kita bersihkan. Wih, hehe, coba lihat teman-teman, di sini ada mobil balap. Wow, mobil balapnya warna merah teman-teman. Keren. Widih, coba lihat teman-teman, di sini ada mobil wheel loader. Wow, keren sekali mobilnya. Mantap ya. Wih, hehe, coba lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemadam. Wow, mantap. Ayo kita bersihkan lagi ya. Widih, coba lihat teman-teman. Di sini ada bus telolet.
Wow, mantul sekali bos telurnya teman-teman. Wih, sekarang ayo kita lanjut membersihkan ya. Wih, hehe, di sini ada tank baja. Wow, mantul. Wih, wadidaw, coba lihat teman-teman. Di sini ada mobil roller. Wow, keren. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wadidaw. Di sini ada kereta api teman-teman. Wow, keren ya. Widih. Ayo kita bersihkan lagi teman-teman. Widih, ini yang panjang ya. Kira-kira ini mobil apa ya teman-teman? Ayo kita bersihkan. Wehehe, coba lihat teman-teman. Di sini ada truk trailer. Wow, mantul sekali truk trailernya teman-teman. Wow. Ayo kita bersihkan lagi ya. Wehehe, ada pesawat terbang. Wow, keren ya. Widih, apa ini teman-teman? Ayo kita bersihkan ya. Wehehe, di sini ada kapal layar. Wow, keren. Wadidaw, ada ekskavator forklift. Widih, keren ya teman-teman. Wow. Yuk kita bersihkan lagi. Wow, supernya ini yang terakhir teman-teman. Ayo kita kumpulkan ya dan bersihkan. Wow. Widih, coba lihat teman-teman, mainannya telah kita bersihkan semua ya. Jika teman-teman suka dengan video ini, jangan lupa like, comment, share, and subscribe ya channel ini supaya tidak ketinggalan video selanjutnya. Bye bye, sampai jumpa besok.